Þetta skildi alla heimsbyggðina. Þetta var fyrsta skrásetning sem gjörð var. Fóru allir til þess að láta skrásetja sig hveti sinna borgar. Þá fór ljósa til borgar Davís sem heiti Betlehem. Hann fór ása Maríu heitkonu sem var þungur. María og Jósef leita á stað til að gista og hann hvergi að pláss fyrir þegar gista heimlum. Þeim var alls staðar vísað frá. Meðan þau dvöldu þar kom svo tími að barnið skyldi fæðast. María fætti þá son sinn, fingillinn vafði hann reifum og lagði hann í jötu. Sömu byggð voru hirðir út í haga og gættu um nóttina herra sína. Allt í einu stóðu engla drottinn sjá þeim og dýrði drottinn slómaði kringum þá. Fjárhirðarnir eru mjög hræddir en englandur sögðu við þá. Hirðarnir héldu með skildi og fylgdu að Maríu og Jósef liggjandi í jötu. Þeir skýrðu Maríu frá því engla þrýsti sig og sagt um barnið. Allir þetta heyrðu undust þetta mjög. Maríu gladdist við orð englana. Snýr þá aftur heim og vissi mig og lofið Guð fyrir það sem þeir eru heyrt og séð. Það er fæðingur Jesu í Betlehem og vitum þetta frá
kristnum löndum til Jerúsalem að vitja hans. Og vitringarnir fylgdu stjörnunni. Stjarnan staðnæmdist frá ofan fjárhúsi þar sem barnið var. Þeir gengu inn í húsi og sáðu barnið ásamt Maríu og móður þess. Þeir færðu barninu gjafir. Kristur konunga og konunga og drottin drottin.